अरे मोई मखा ताबा प्लान क्या साथी के दा मिजोराम की गेस्ट हाउस साननबा सी एयरपोर्ट ममांग दे इंगोन लौर थममिन मिजोराम गेस्ट हाउस साननबा मोई प्लान जेमो मिजोराम की ओइना मणिपुर दा थंबा मागी मीटिंग से मसी अखोय खंगिनबम चंगी अंदक अनौना चीफ मिनिस्टर वैरेबा लालदोमा सिनसु मा मसानसु माना मागी इलेक्शन रिजल्ट डिक्लेयर तौबा मतमदसु माना हाइगिबा स्टेटमेंट दुदा दुम रिफ्लेक्ट तौई हाइदि कोई ई अमतनी अना ई ना हेना इसिंगदगी नंगमनिना कोई ई मसेन सिंगसिगी नंगाय फदबा थबकसिंग मतौ मतेंग पांगबा खोटबा हाइसे कोई तौन थोपै थौनि हेदना माना दुम हाइबने अदो हाइ रिपोर्ट मयाम माना ngangi स्टेटमेंट सी मोइगिदी एजेंडा मगी मखा कोई स्ट्रेटजी और कॉन्स्पिरेसी मगी मखा दा स्टेटमेंट से थोइन पिरैनि पिरैब स्टेटमेंट से कदीना सपोर्ट तौगे हाइ कांदा होजिक मयाम की कनोदा सोशल मीडिया दसु दुम होजिक वायरल ओइबने कोई 1965 की कोई मिजो पीपल्स कन्वेंशन हैदना मोइ मिजोराम दा फम्बा दुंबा अखोई मिफम सिदा मोइगी वांगांगी बा मोइगी मेंबर मयाम न मोट पिनबगी मिनट सिदा पु अखोई बुंखोम हाइबा मिसक से माना हाइबा स्टेटमेंट से एमतंग पाजोगी मयाम कोई खंगिन होनबको माना सिदा कमाय हाइगेदा we did not have tough and high policy in the meeting held on the 1st November 1964 हाइदि ममांग जहिदा फंगिबा मीटिंग दा कोई अरुबा टफ ओइबा पॉलिसी मता कोई लौगिदे as we do not have any foothold yet at district level or otherwise moina masi statehood phangdengegi Mizoram state phangdengegi matamgi wari ni ko sidama ai we have to support the cause of Manipur in demanding a full-fledged state 1965 ki meeting ki wari ni full-fledged state after this demand is materialized we can easily have a separate district then we can pursue any cause along with our people in other district being on the same footing hai Chimagi minute Harangchal haiba Pamana muk kari haigeda our demand had been all along to have one Mar district having autonomous status that is to say within Assam we do not mean to remain within Manipur akoi Manipur manungda sum laigani haiba akoi da khande haijmana mo haisi Manipur de oiram de ni mama sase mathang da mo to papu khaikam haiba nu Pamana muk kari haigeda as regards unit I suggest to form one full-fledged state combining Manipur and Mizo district as the said two units cannot have a full-fledged state of their own separately. Tongan full-fledged state ama laiba phangwaidamnina haiba ni je punjalaga koi unit amagi makhada laiba phayena suggestion tawsi Mizo convention da koigi moigi minute ta 1965 ta ngangna garwani adu hariba ngasi chief minister oiriba nupa se adu aigi matamdu dagi माजी अदुंग ममतंगी जनरेशन द चारुप मी मने जौरोगी मिजोगी अदुंग लबा मोगी सिगी मूवमेंट सिदा इन्वॉल्व तौरगा लाकपा अदुंग मिसक अमा खकनेबा अन मोइना सिगी पोट मयाम से तौरपसिना मरम ओइरकांदा ngasi phawda ekoi manipur gi state ki policy da sigi mizoram gi people convention logriba mogi warep natra moi khana gi mayam se si concern oiraga ngasi phawda ekoi state na kuki tariba mizo tariba jau tariba mufam sing se masidai jai koi kari mu makhalam tagi koi concern uthide moi ton tawjasanu kai bu tawdu no han laithoki bam leba tabu tabu makoi gi determination ji kyam wange hai kanda ngasi ekoi na ngasi thoiba irang thodo wathok se sigi matam si ta ekoi na sahi 10 natra 35 se hangalaga punna yeng matam da thodo siga punjale yeng matam da hujik thoiba pot sida me gi tang hum de irang thoga olakpa hata ani subadu da Manipur dagi leader mayam si loina chelaga Aizol da mifam phamine then Aizol sida mifam phamme sida Mizoram government na moidu host awine matam du da ko admai tawra mafam du da moi piraga idea mayam moina hanagi leibi plan policy mayam taminara kanda makhata na kamaina ekoi handaki khut thongna bagi advantage ekoi kamai logodage habisi plan ji loin tawra kanda all form of logistic political and strategic support se Mizoram dagi yamna komna moigi government amadi moigi miyam yauraga Manipur gi manung da leiriba moigi mi sing sigi kuthang da pura anti Manipur gi separatist movement nama tanga mo na kanjala pane aduna hari pochi koina irai line ma na ngangai se kano ne lobe ade president rule thambe yabagi state si phajana thabak tawang amdre yamna ka hatare instability si yam wange aduna masida koi government sina mapung phana kuki area da then koi gi metei area koi gi valley area chingi naga area Pangal ki area mayam se phajana mapung phana length and breadth of the state si the administration to ngamdre state si kangkhong chaire thani pan apan sura phauda misi mina lephan bangamdre more da kan mamong da lan thongna re foreign dagi
militant sing changchal yaw shalak pa mayam se sigi circumstance mayam se masi mayam se puthuoga masi mayam se indicate tawraga support tawraga ekhoi gi president rule thamba se maram chan uhalak pa se Mizoram ki chief minister na Northeast Council gi mifam du daga mana ngang kan da di atopa Manipur khangdaba Mizoram gi si people convention da moina hana already moina sagalaga lakhiba siba aron ba conspiracy anti Manipur gi agenda mayam ama moina sagalakhiba sei humfum da nipu yang ke sagalakhiba potse masi khangda mi sing di hone moi ji chumgani ne moi hai se na khalal le adugi narrative kano ma khang moina phalana sagal le ma ada mana tawri potse it's very strategic aduga mana hana gi leiba pochi ga samjannara kanda moi di madugi potu da hoji phawda madugi determination thadokte ado hena lurai badi Mizoram na saruk involve tawje kaya yamna tawge hai kanda logistic support ai sida Manipur government na lama phangdaba jaga dagi moigi sona kanda samna da Churachandpur ga Mizoram ga lonari se kilometer yam sangna Mizoram ga pura lambi phawnari ni asi jaga sida state police ki kano sima ko meeting sima yengma ngamdrabani aduda duty toriba Assam Rifles sina moigi support taw lai thokrabani free access sida Mizoram gi government yauna mamoida kai tare loiba khambana idaba arms and ammunition supply tawrani mathau taba financial resource pirani mi wale mi thajalani lanmi wale lanmi pisalani ha aidi Mizoram gi koi police ka laibado khara phawdi dum civil oina volunteer oina dum pizam selaga dum yoksal halam dum man ba lei ko mandi moi yam changna tawrakhabani si poche sigi problem yam si tawrakanda Manipur da irang lakpadagi lupa crore chama gi pusala ma drug mayam se asongi drug cartel singsiga somda operate toriba kuki group mayam siga Mizoram ga di moi punna pau ji moi masen samnaraga moi gi syndicate amana operate tobani na Manipuram da chatpa yadrabani na route to Mizoram da pidai ni da Mizoram dagi pura ga chatpa drug se ji kyam yam phagalai se Assam da phari ji kyam yam khala Mizoram di program da ne ana drug route phauba Mizoram da thaido ga thare ise sigi baram ji yam le mandi ke no da drug ki route drug ki transaction ji dagi generate torokpa income se masina sigi whole movement si finance tawe masi India gi wena di ngang na thom ya ba ko Myanmar gi wena di moi di culture ne ba Myanmar gi masi Myanmar gi military junta gi government gi wena su aduga moi gi junta gi mai ta lan ka pi ba moi gi tongan ba moi gi militant group mayam se ani maksina Myanmar manung da som shan state lom da gi sungai ba all form of ko gi opium product mayam se masi gi transaction movement se adum freely tawale ba tabu adu da gi mafam khangna koi tax se commission se khome ba sigi khomi ba tax mayam se sina Myanmar government gi mayam ta lan horiba lalolu mayam gi su aduna revenue source of income fundraising oi government gi su moina deploy toriba area gi commander military gi officer sing se moi gi military command center base area mayam do adu maintenance tongna na adu gi same drug ki paisa si dagi dum lokhalaga dum sisne ana adu gi culture ma Myanmar da leibani na adu gi same culture se Mizoram da adopt tawe ba adu ga Mizoram da adopt tawraga hana Manipur da leiba kuki militants mayam se masina adu tawe adu na opium poppy pang na thagalai se adu dagi generate tawrako paisa sina mogi military gi activities mayam mogi movement mayam se militant movement mayam se si finance tawbane ba adu Mizoram na hojik alternative route se Manipur yadram ni na Mizoram na piraga moina mo adu dagi mu generate tawhallaga adu paisa sina irang si sagatpa masida sigi hojik khwaidagi legitimate oiba manba mogi mouthpiece or ambassador si hojik Mizoram gi chief minister na oe kuki militants mayam sina project tawraga puthorakpa moigi cadre base MLA ngata ne harabu yai mai gi chairman gi nupi ani mu yawrin cadre di tokidana chairman su suspension operation tawriba kuki gi lalolup sigi chairman gi nupi ani yawrin ne adu nupi ani duna mai gi mapuroi bi wangda kari thabak tawduna almai tawduna Paulian Hawkip Higera, Dagi, Higera, Moy, Kari Chuangpang, Kaino, Adu Higera, Moy, no, Kanogi Hana, Lalolup Singsi, spokesperson, Wembadu, and Duatane. Ada Mogi di well determined, Aduga, well selected, Mogi, agent Latane. Adu Equigi, Sumda, Equigi, Emilian and Kari, Sing City, Akoi Miana, Kamainavu, Kala Tagi, Kamang Tagi, Aduna, Equigi, Emilia Sing City, Equina, Equigi, Publici, Miamgi, voice. Represent tawrakani hena expect tawraga thagiba amta oigidrabani na moidagi khone expect tawbu yaroi adugi ahobudu yam chaun leigre dagi de khoigi sidadi miyam sigi marakta phawbada intellectual circles oisanu then media gi oisanu then khoigi CSO gi level khar da oisanu leibak
सिगा लेबा की इशू सिगा समनदबा प्रोफेशनल होना माई मागी प्रोफेशन दो अदु खक्तंग दंग तौरगा प्रोफेशनल होना लेबा मी मसिंग याम याम लेबा की कोज से कंसर्न होरगा इरोइना पूरा चटपा मी सी मसिंग याम दे अदुना यूनिवर्सिटी की ओजा सिंग दा खुद एक थेक्सेबा प्रोफेसर त्रांगास पुथोंग ngam लेबा की दंग फजना नैना वांगांग मंगम बदबसे लेरोय मीडिया दसु दुम वाट कनी डॉक्टर की प्रोफेशन दसु वाट कनी कोई सीएसओ की दसु दुम वाट कनी मरम दी कनो अखोई की दा याम सोइबसे अखोइना अदुने लेबा की कंसर्न अमा कोज अमा यावरगा अखोइना लेबा सेमकना नबगी प्रोसेस ता एमएलए खनबसे अदुई पार्ट अमा ओइरकदौने अदुई प्रोसेस की सरुक अमा नेबा सिसु अदु फोटो मिस तौबनेबा अदु ngasai पीआर की मतंग से आई कमेंट तंग पिजोगे को पीआर सी कमाई तौगेदा अखोई सिदा अखोइना पीआर से थमकदौ मानदबी पोरम खक लेयेबा कहीं है पीआर से कम कान थमगे है कांदा पीआर है सिदी स्टेट सिना मागी फुल पावर से माना एक्सरसाइज तौर कांदा सेंटर ना मधुद पीबम थोपा मागी सपोर्ट से पीरगा लॉजिस्टिक सपोर्ट से पीरगा स्टेट ना मागी कैपेसिटी दा माई मथौ से फजना पांगथो कांदा अदुतंग नमक्तर कांदा नंग फेल होरे अखोइना तौरगे हैदना डिग्री से लाकदौनेबा हौजिक सिदी सेंटर ना एडवाइस तौरगा स्टेट से तौनबनिना पीआर लांग मरम से कै लेगे खनाजेबा चीफ मिनिस्टर दा होम मिनिस्टर ना हाइदु से कैनोबा नंग सी तौngam दे आई साना हाइबगी तौबा ngатनी सिदा आइना कई तौखिगे आइना तौ हाइगदी थादोकबिरोना नंगी सेंट्रल फोर्स लौथोखरो आइगी स्टेट की लेबा 30-35,000 फोर्सेस में हमसे आई ब्लॉक अहम आई दमतंग थाजन गे बटाले ना ममतंग अदुगा हप्ता अंतंग मतम पिवाई रोशन जगे दम हाइने अदु हाइने बरुम दु सेंटर सुबी दना पिया थमनो मरम से कराइ पुसलक्तोनो मोय ngak लेरगा अदु पिया लांग मरम से लेतेबा अदु ngसागी मिजोराम की चीफ मिनिस्टर हाइ दुदी ngसा हाइ दो सर्कमस्टेंस अम क्रिएट तौरगा नेरेटिव अमा सागलगा मियाम दा ओ पिया थमना चुम्मेने सिगी चांगसी यौरदी मिजोराम चीफ मिनिस्टर नो हाइरे काइसे ताहननबा मखोइगी द आर्ट ऑफ डिसेप्शन सुनजु दai फजा यावबनी आर्ट ऑफ डिसेप्शन ओइदबा चुम मान पुथोगा मियाम से थमाइबगी कनो से कोइगी मसी साइकोलॉजिकल वारफेयर दा वागी टैक्टिक्स मोइन याम चाव मसिन पोरम खकने होजिगी मिजोराम की टैक्टिक्स या दाइ द चंगजल आइनी मोइना प्रॉक्सी होइना मनिंगदगी अनलिमिटेड सप्लाई ऑफ एम्युनिशन अनलिमिटेड सप्लाई ऑफ कोइगी फन एंड नार्को फन को अदगी मी मणिपुर दा पॉपुलेशन एक्सप्लोजन थोइसे मी मसी हेंगलाइबा खुन मसी पाक्थोरइसे मसी डायरेक्ट मणिपुर दा लागा एकोगी एसडीओ दगी अतरगा तो मी मसिंगा मिजोराम दा चंगल मिजोराम गवर्नमेंट मिजोराम की सिटीजन ओथोपिरगा मणिपुर दा थाजलपना मसिंग यामे मोगी फर्स्ट अकोगी ट्रांजिट से मिजोराम ने मिजोराम से फ्री एक्सेस चंगल आनी चिन स्टेट सिदगी और चंगल आनी एकर आधार पिरनी अमा पिरनी देन मिजो ओइना सिलाए अरे मोय मखा ताबा प्लान कियाम साथीगे दा मिजोराम की गेस्ट हाउस साननबा सी एयरपोर्ट ममांग दे इंगोन लौर थममिनी मिजोराम गेस्ट हाउस साननबा मोय प्लान जेंगो अना सिगी लेवल दा मिजोराम की इंटरवेंशन नत्रगा इंटरफेरेंस से मणिपुर की अफेयर्स दा कुइरेबा तौरइसे अदा खोइ स्टेट नदी लेबा की सिगी कंसर्न जे ओइबा लेजिस्लेचर मसिंग दो यामदमनिना ऑफिसर दसु मयाम चंगना आईएएस फंगपदा एमपीएस फंगपददी लई हुकन लेकाइना तौनी मदैदी मखुन द सुंखा खांगपददी चम तौरगा हुई लोइखरगा दैदी उ फंगरोय को उनबा चंगबौदा एम तौरगा माइना डिस्कनेक्ट ने पूरा खोइगिदी अरा अखोइगी नेशन बिल्डिंग दा मणिपुर की नेशन अखोइ स्टेट बिल्ड तौरना डेवलप तौनो होनरपदा एवरी खोइगी डिफरेंट वॉक ऑफ लाइफ त लेबि मियाम सिगी कंट्रीब्यूट तौनगदबदो पूरा तौरुद्रेबा चुमदगी मी खरा खकना सेंटिमेंट लेबि खरा तौखोइ वानेबा इंडिया की पॉलिसी से अखोइ खंगदबा यादे इंडिया ना ngasi तौरैबा प्लान दी मणिपुर की लेरिबा मागी पॉलिटिकल स्टेटस अदुगा यामना कंटेंशियस ओइबा यामना डिस्प्यूटेड ओइरगा लेरिबा इंडिया मणिपुर पॉलिटिकल रिलेशनशिप थ्रू मर्जर एग्रीमेंट सिगी से इंडिया दा ख्वाइदगी काय तारे हुजिकसु दुम मंगाक नरगा लेबा एजेंडा मा कंगनी लोइसन ngam जीके पिलाइना हनन हाइरेदना हारिबा पोट मैम दो जीके पिलाई जे चमचम मी नते दना वन ऑफ द फाइनेस्ट इंडिया की होम सेक्रेटरी मोइरमनी नॉर्थ ईस्ट सिदा कुइना पोस्टिंग ताना पोजे खंगा कांदा वारी दुमाना फजा हाइरा बने मधु इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी मैमना मधु एक्नोलेज तौरकांदा मोगी गवर्नमेंट पाइरिबा सेंट्रल लीडर मैम सिदा चुमना इनपुट तो पिबिरगा सिगी पोचिदी सुमाइना कोई डेमोक्रेसी सेट लेबांगनिना थ्रू डेमोक्रेटिक मीन्स मियामना पामिसि करम लेवल दा कोई अंडरस्टैंडिंग अमा पुरागा रिलेशनशिप से कमायना यामना फ्रेंडली रिलेशनशिप अमा सागत मिनरगा लेबाक सिंग गांगमिनबा यागदगे हाबे अप्रोच नत्रगदी मिलिटरीली सुम तौबसिददी अखोइसि ओइररोय हाइदना इनपुट से पिबिगदौनेबा अदु पिबे महुता लालोबसिंगसे नागागी मितेगी सिलोशन गे हाइ तारगदी अखोइना सुंगचां चाहिँ मुंगदा ngamdre aswana ngamdre army na ngamdre asai phang ngamdre aduna masi कुकी जो सिजनरसी डायमंड कट्स डायमंड अना मोय मरकी लमी तुमी खंग मोय गा सक्चु मानबा चिजाक खंगमिनबा एफिनिटी से खर लेबा ग्रुप से मसी सिजनर मोय दी
มาฟังสินะน้องนั่นหลักนะมวย obedient ด้วยไปเฮลี่ loyal ด้วยไปเฮลี่อะคุยตรงสินะแค่ยานี่หายละก็คุกกี้สินะเร่บ้าคุกกี้ training ปีเร่คุกกี้ empower ตัวเร่ militancy หายกันทันเลยอะดูกับ design นะ system นะเมียนมาด้าน narco fund generate ตัวก็อะดูตะกี้ militancy empower อะคุยกี้ finance ตัวบุตรอะดูกี้ same model ท่าดูกับมณิปุรีจิงกี้ area จิงสิดา opium drug trafficking คดี small arm opium cultivation น้อยตัวละก็อะดูตะกี้มวยสิมาปังกันจิกชักกันทันมันเนี่ยอะดูสินะบ้านเนี่ยอะดูสินะแล้วกันแต่มณิปุรีสิเอาหุ่นท้องทุกข์กันบ้านเนี่ยฮานากีนากากีช่างละลักว่า pending ชุ่มเลยแหละไม่ใช่กำลังนั่นเลยฉันด้วยน้อยไปสิมวยโดยเฉพาะข้างนั่นเลยแหละส่วนนักการคุกกี้ aspiration นะมิโจ people convention นั้น1965แต่เรากีบพอสิกระตัวเราก็อินเดียน่ะซีซันนั้นรูปคุกกี้สิงห์น่ะบางอย่างตัวเลยเพราะอะคุยน้อยน่ะให้ไปพอตัวคุยทวายขวักตามีเขาสิดูก็ไม่ได้ลาลบสิงห์ตักทั่วแกนักการลาลบสิงห์มาตักลานตาร์แกแต่ว่าตัวเฮงอินริตันได้คุยกิชูเอเรียมาดีคุยปราโนยดีตัวแกให้ดีเฮงคนนั้นน้อยน่ะดูปีมันตัวไอ้น่ะคนมันตัวนั่งมันให้ดูกี่ร้อยอะดูคุยปุ่นเกยได้ให้คุยตัวแกให้ดีไอ้คุยกี่ตรงงานบ้า separate area มันดีพิวให้ไปเสียมาซีพอสิอินเดียน่ะพาร์ทขันนั่นสิทำตัวหันตัวร้อนพิทุกปะเนี่ยอันไม่น่าดูพิทุกแล้วก็บล็อกหุ่มคุกกี้กินลำมาเชียร์มาไม่ได้ยินนะคุณตาบ้าตั้งปากี้สรุปมาเชียร์มานักการมาเชียร์มาซีมาเชียร์หุ่มเสร็จทุกอย่างแล้วก็ปีเดียวนะบุคคลนั้นไปสิอินเดียน่ะทว่าน่ะ parliament พม่าก็ในนั้นก็ debate ตัวก็ปีบักดีมวยได้ right ช่วงนี้เลยเต้ because merger agreement ได้ดูไม่ว่าฟังกันเลยเต้like แต่บันนี้นะมาซี through legit process ตัวไปยาแต่บันนี้นะ illegitimate ด้วยบ้า proxy อามาตัวแล้วก็ circumstance มา create ตัวแล้วก็นักปักหันอะไรแล้วก็นักปักตานะแล้วก็นู่นที่เนี่ยยาแต่บันนี้นะซีสเตซี่เอาเรสซีแกสุเรย์มันนู่นขันอะไรเสียเราเชื่อมาจุ่มกันเด้ออันนั้นมาซีมวยชูสรุปกันมานู่นทรายตัวนู่นทรายตัวอันนั้นพัฒนานะให้รักไปยานะวิลัมบีมันมวยเนี่ยสิเล่บ้ามวยจะ directly involved ตัวเองสิมาดิช่วงอุตบะก็อันนั้นอันนี้ situation มันมวยน่ะตาหลีบเสียมาซีคุยขังเดียวไปยาร้อยยิงเดียวไปยาร้อยอันนั้นมาคุยน่ะเมียนมาร์กี policy da Myanmar gi ek is policy si da Myanmar gi geopolitics da moina khut thare isi langning ba sarkar government la aga su hujik thugai rei ba military junta gi mayok te yo hoi ba kangbu sing sin ngam dana lengak pai la su moi se dum friend oina thamong na ba moi da su dum khulai pisan ba mateng pang ba moi kem cheng la len ba leida ne adum to ba hujik pa le ba government sina Myanmar gi sina dum kha sa thar ka dum le ga su moi da su mateng dum pang chan ba aduga any way rakpado mogi mi dum oina na bagi bijeng ma yeng mai na asi jaga se free dum thado thamba aduna adugi pochum se dum lai rakpa aduna hairi ba sigi pot mayam se punama si ekoi state ki ngasi lai ri ba magi power se it's being completely limited by the government of India state police na mi halam bagi nawai chua sanpur da mapam ja tummi ngai da pangam gi yum sing lan tho ga changa ga thang na yala ga nongai ka halam ba do adu retaliate to phan na bane na commando gi state ki police na thousand ge to bada amina thinge ba adu taragadi madu deliberate natro adu da moi mem yaksal laga tandara ga phara ga pullaga wayen ga dong natro adu tawhandri du nadi lisal lakna ya gi ba adu ga tandara ga phage ha bana yadra ga di karino hai se ha bam leta aduna state ki ba gi tawam thok ma thau mangam si completely india ga mena limit tawra ga thambani na madu gi limitation du da aikona tawgadori si arai ba thabu ide aduna thama pan changjalak pa sigi poche kuki rongi site gi di wa ba si lai roi mamdi moi gi wa ta pa dana ba si mizoram ko ba leba ama government du yawraga moina supply tawre support tawre Myanmar da gi lai ba moi gi bachi manau oi bane na hai ba kangu mayam duna moi da madu gi Myanmar da di da won nongmai maru bomb top adu da hai se hekta kaithien da hare yom ba gum ne ba lami ba pan da koi hangam ko bi yom ba dona sai da thar lai da bane ba an hadak military gi camp government gi camp thugai ba da moina lokal hori bu khulai myam se adum free da adum token oina ga pomi bithora pon ne ba adum myam se aikoi gi forest border si ge dum pusalaki be se kayam pusangri ge hai se akoi kaim khang ban te asam rifle khang be ai adu bu state police intelligence na di kaim khang ban na tre ba si gi level se lai bani na akoi su state tau ji hai se thama panjang je le adu ta ga di kaya yam na state ta center na limitation thami kaya na athing ma thami kari kari tau hai tau gnu hai ngamoi da bo ga di madu akoi si center na tawhandre hai se hai ro hai bani hai biro hai bani adu hai ra ga di state madu amutang madu officially hai ra ga di adu ga chana ba thabak to ko miyam na pai khat ngam gane ba adu state se laigum su taw ba ai state si mai mathong mangam loan order si phajana mana control taw ga mana exercise taw ba su tawhanda ba center force lai sing sibu state ki law and order enforcement agency sing da assist taw na bane hai dana mating pang na ba khaktani hai dana adu ta bi state to da moina thinga thamaga karai na mating pang do no aduna hai ba sigi yamna proxy oi ba yamna black oi ba makai seng da ba adu ma makal gi design of administration design of control and command by New Delhi sigi pochi
सिदगी नानथोरगा अखोई स्टेट गवर्नमेंट थोरकपुदी या मरुवे मदु थोरक तारगदी पुनमक सिगी टेक्चाक तो मोय मथक पुलप तासलकदोइने